Akumnandi kumakhosikazi akwamseleko xa sibuka ku-social media. Phofu ke kumnandi individual uzobona uMacele nanku uzonwabele nefemeli yakhe kubhekwe emcimbini baselalini bahamba ngeenyawo. Ubone uMayeni naye usemcimbini uhamba nefemeli yakhe ngwapha nanku uMangwabe ubhizi. Jonga bazonwabele sana bebodwa into ebonakalayo ngoku. Nawo uMacele ke nake simbona onwabe kunye noSam ke wife wokugqibela katata uMosamsele kuba ne-friendship yabo going on, and then iphinde benguMakhumalo naye siyambona ke inguye noMangwabe bane-friendship yabo. Umntu ozimele geqeke sana nguShibase uMayeni. Nawo ke bethina njengoba nibona apha kule video nguMakhumalo lo onwabe nefemeli yakhe, and then ke sakhe simbone nomama ke elapha kule ndlu yakhe. So ke siyabulela ngezi pictures nezi videos ke at least ke sibone uba kunjani ngaphakathi kule mizi mitsha bethu nani. So uMakhumalo ke sana ukunye nefemeli yakhe bonwabile bebebonisa bedlala nomculo bedansa beme ngenyawo, and bayabonakala baba free abantu bakowabo. Zange sabona content ke yabo bekwamsele kunje. Yayingusister wakhe ke esasikhe simbone kuthando nesithembu phaa kwisizini eziphambili lo unxibe ukhwentshele into apha nanoba yifleece le ayikhwentsheleyo mhlawumbi ke wayencedisa ke uMakhumalo. Abanye sasingafane ke sibabone ke phaa emzumbe nje kungekho nto. So ngoku ke sana uMakhumalo unoba uthi izani bantwana basekhaya ke nizo enjoya amandla am kwam. Umntu endingekamboni ke bethunani kwaMakhumalo ngutata uMosamseleko. Andikaboni efotile mhlawumbi ndibone nje ba le background mhlawumbi zezi curtains njengoba khe sibone kuMakhumalo sibone nakumpilo siqonda uba okay bafote kwindlu entsha. Utata uMosamseleko andikamboni yena efotile apha kwezi sofa. But ke kuhle bethunani sithi congratulations once again kuMakhumalo sana ngendlu yakhe entsha, and wonwabile nefemeli yakhe sana. Wife number 5 ubafundisile uba sana ningajongi kulo tata qha nani ibani nobomi benu, because utata wonwabile enjoying ubomi bakhe. Ewe nikhona ngamakhosikazi akhe but ke akaphelelanga kuni. Wamthatha wife number 5 bengavumi abangavumiyo, waqhubekeke senza nezinto ke ebengavumelani ngazo inguye noMakhumalo emcebisa but akamamela. Inoba ke bathi abantu hayi bethunani makhe sifocus kuthi kunye nefemeli zethu ngoba kushubile kwesi sithembu sana kuningi. But anyways, enkosi kakhulu ngothi mbukele le video bethunani. I cannot wait basibone ke izindlu ezintsha edolophini zamakhosikazi. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.